Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di YouTube channel aku, Mini Minisa. Kali ini aku mau unboxing paket yang aku beli di Shopee. Paket itu paket suplemen kolagen. Tapi sebelum aku mulai unboxing, jangan lupa like dulu video ini dan jangan lupa subscribe bagi yang belum subscribe channel aku, dan jangan lupa aktifkan lonceng notifikasi biar kalian gak ketinggalan video terbaru dari aku. Oke, kita lanjut videonya. Ini dia paketnya. Paket ini belum aku buka sama sekali, dan aku juga belum tahu isinya itu gimana karena aku baru pertama kali juga beli produk ini yang ada di dalam paket ini. So, jadi mari kita buka sama-sama. Wow, bubble wrapnya tebal banget dan warnanya itu hitam sampai nggak tembus. Aku potong pakai gunting, jadi aku potong lagi di dalamnya. Susah banget. Ini dia paketnya. CL Collagen Prime. Oke, kita buka botolnya. Wah, keras banget. Susah. Kita pakai gunting. Susah banget ya. Salah, coy. Ternyata di sini ada tempat buat bukanya. Tuh. Tuh, kayak gini bukanya. Dan ini dia dalamnya. Di dalamnya itu ada kemasannya lagi. Duh, susah banget ya ngeluarin. Harus pelan-pelan. Nah, seperti ini dalamnya. Isi di dalam ini isinya itu 60 kapsul. Bisa untuk 1 bulan pemakaiannya. Cara pemakaiannya diminum sebelum tidur dan juga setelah bangun tidur. 1 kapsul sebelum tidur dan 1 kapsul sebelum tidur dan 1 kapsul sesudah bangun tidur. Dalam kapsulnya itu seperti ini, warnanya pink, bentuknya seperti ini, warnanya warna pink. Ini bisa kalian masukkan ke dalam botolnya. Waduh, tuh, sini juga ada silikonnya. Kita masukkan ke dalam botolnya juga. Tada! Oh iya, aku hampir kelupaan kasih tahu kalian di mana aku beli produk ini. Aku tuh beli produk ini di Skincare Factory Jakarta. Di sini aku kasih screenshot dari tokonya. Di tokonya itu nggak cuma jual suplemen-suplemen, di situ juga jual produk-produk dari Thailand.
Oh ya, aku beli ini harganya sekitar Rp65.250. Foto produknya seperti ini. Aku di tokonya itu recommended banget karena pengikutnya itu udah banyak banget, sekitar 9,9 ribu, dan banyak banget produknya udah yang terjual. Dan banyak dari testi penilaian-penilaian dari pembeli di produknya ini halal dan juga aman karena sudah ada label halalnya dan juga ada label GMP-nya. Oke, segini dulu video dari aku. Bagi kalian yang penasaran hasil dari aku memakai produk ini, jangan lupa di komen di bawah biar aku bisa bikin video selanjutnya. Dan jangan lupa like video ini dan juga subscribe bagi yang belum subscribe. Dan see you on my next